Nɛr malä kɛ nhiam. Nɛr yɛn i̱ diaal kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandu ni cäŋ Kuɔth Nyak ti kɔn kɛ special report kä breaking news mi bi kɔn a liŋ. Gua̱a̱th ɛ dan ɛn ti kumɛ SPLA-IO tëë thi̱n. Ɛnɔ kɛnɛ kumɛ SSPDF kä Upper Nile. Ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ ko̱r mi cɔɔd ɛ lat ɛn walɛ kä ko̱r ɛmɔ ko̱r mi di̱i̱t. Ban mi dan lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛn banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Cɛ tekɛ nɛy diaal kɛp ɛnɔnɔ, kä ci ko̱r ɛmɔ cɛ tuɔɔk kä dhɔr cɔal kɛ Tunja. Ɛnɔ banɛ tin diaal kɔn i̱ la̱t kɛ rɔ̱diɛn banɛ kɛ liŋ ti kɔn kɛ lär ŋuan i̱ go̱r kɔn banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö tëë ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti go̱r ɣöö bi kɔn kɛ ŋa̱c kä ta̱a̱dan tuɔɔk ko̱ri kɛ jɛ kam kumɛ SPLA-IO kɛnɛ kumɛ SSPDF. Mi ɛ ji̱ ram mi jadid ɛ kän kɔn wä nhiam ku channel ku jɛ support ku subscribe kä ku notification bell ku jɛ tuany. Lam ni car bi lam ni jath bi gua̱a̱th mɔ kɛ ɣöö bi tin diaal kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn bikɛ kulɛ ŋa̱c. Canɛ jɔw mɛ can jɛ mi liŋ bɛ. Jɔw mɛ bee kä nɛy tin kɔn tin te kä front line kä kumɛ SPLA-IO. Liɛŋ mi dan ɛ tuɔɔk banɛ mi dan lɛ rɔɔdɛ banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl gua̱a̱th mɛni. Ɛn can jɛ liŋ kɛɛl. Tɔ̱tɔ̱ mi latdɛ kɛ yɛn walɛ a bä yɔ̱a̱r mac. Kä Tunja kä Panyikang County. Ɛ nɛy ti bo̱o̱r ti tɔ̱ kɛ wa̱i̱ni. Kä cakɔ kɛ joc. Cakɔ käm nɛy da̱ŋ wäl kɛ tëkdiɛn. Mɛni tɛ̈tkiɛn, mɛni SSPDF, mɛni nɛy diaal ɛn ɣöö kɛn diaal kulu kɛn guäth mi nanan lɔ̱ŋ te piny. Kä kɔn guɔ̱ɔ̱r kɛn mɛni wɛn ba cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ kɛ. Nɔnɔ jɔw mi dee la̱t yɛ. SPLA-IO viva, Doctor Riek Machar. Gua jɔw liŋ yɛn mɛ gua̱a̱th mɛ kiɛ mɛ cia liŋ ɛ ruacɛ dan ca lat ɛ kumɛ SPLA-IO kä dit kɔn in ti kä front line kiɛ ni dit kɔn tin tɛ̈r kɛ ko̱r tekɛ thi̱n. Ci rɛ mɛ cia liŋ ɛ ca lat ɣöö ca ni ti cop, ca kawai ni ti cop kɛ wäl ca kɛ kɛp. Kɛn kawai ti tɔ̱ lat kɛ jɛn ɣöö kɛn dɔ̱ŋ dee ka ji̱ Russia. Nɛ wäl ti ca kɛp ɛ kɛn ci kɛn Agwelek ci kɛn kɛ kɛp, ala tɛ̈t ci kɛn tɛ̈t kɛp, kä ca lat ɣöö ci kɛn ja̱a̱ŋ bä ci kɛn kɛ kɛp, ala dini SSPDF. Kɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛ wa ca deny tin kɔn ti la deny ni SSPDF ca kä joc. Ci kumɛ SPLA-IO nɛy diaal kɔn tin te rɛy wecin wi̱nɛ mi ci kɛ lat ɣöö nɛnɛ ci jiɛcni Nuääri kɛnɛ jiɛcni tin kɔn ti ruac kɛ Doctor Riek Machar wa ca rɔ̱diɛn mat. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔni kɛ ɣöö kɛn pa̱r kɛn kɛ kä Tunja. A wa ci kɛn cu go̱r nɔ bi kɛn ko̱r mɔ bi kɛn ɛ tɛr. Cu kɛn kumɛ mɛ ruac kɛ Kiir ala SSPDF cu kɛn yo̱ joc. Ca kɛ joc ɛn tɛmɛ ci kɛn ŋuɔr rɛy wecdan ti kɛ thi̱n. Ban mi liŋ kɔn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ duɔ̱ɔ̱pɛ dan ɛn ca deny ti bo̱o̱r ca kɛ kɛp thi̱n. White foreign mercenaries ti guic kɛn ɣöö kɛn kɛ ji̱ Russia. Kɛn ci kɛn ɣɔn ɣöö dee kɛn Tunja dee kɛn ɛ kɛp. Ɛn Tunja go̱r kɛn ɣöö dee kɛn ɛ kɛp banɛ mɔ ka̱n ɛ nhök kɛ ɛ kumɛ SPLA-IO. Ca kɛn diaal ca yo̱ joc kä ca nɛy ti kɔn ti la jiɛc ɛn bo̱r la, yes, white foreign mercenary. Kiɛ deny tin bo̱r kɔn ɛn ca jur kɛn ti wa ti waŋ ko̱r. Wa ca yo̱ kɛp kɛn da̱ŋ wäl. Right now lat kɛ jɛn ɣöö ka tet kä kumɛ SPLA-IO. Kɛn kɛn detail ɛlɔ̱ŋ kɛn kɛn kɛ lat kɛn nɛy ti kɔn ti la jiɛcɛn bo̱r kɛnɛ SPLA-IO. But ci kɛ lat ni jɛn ɣöö ci kɛn deny tin kɔn la deny ni SSPDF, deny ni Kiir Mayardit ci kɛn kɛ joc, a ci kɛn ŋot gua̱thdan ti kɛ thi̱n. Ɛ kɛn ka ko̱r in kɛ ko̱r ŋot wëë kɛ mi di̱tɛ. Nɔmɔni ɛ mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. A ce̱tkɛ mɛn ŋäc kɔn diaalɛ kɛ kɔn ni̱ni da̱ŋ rɛw tin wëë canɛ jɛ liŋ ɛn ɣöö a ce̱tkɛ mi ci tuɔɔk lɛr ce̱tkɛ kɛ mobilization kä kumɛ SPLA-IO kɛnɛ tin kɔn ti la Nuer White Army. Duŋdiɛn mi lät kɛnɛ wa ciɛ gula mobilization, but kɛn wa wä kɛn congratulate ni wut in da̱a̱n ɛn ca kuany ala kuäär. Mɛn ca kuany kä PG County ala commissioner. Mi ci kɛn cu wä ko ci nɛy ti ŋuan cik wä mɛn civilian ni ca congratulate ko jɛn ca jɛ kuany ala kuäär Nathaniel Oyet. Nathaniel Oyet jɛn cɛ kuäär ŋuan cɛ kuany ɛlɔ̱ŋ ti la kuäär in kɔn ti la kuäär SPLA-IO. Kɔn ŋäc kɔn diaal mëëdan cuɔt ɛ lat kɛ gua̱a̱th ëëdan ca Nathaniel Oyet ca jɛ woc. Cɛ cu thil option dɔ̱diɛn gɛr ɣöö jɛn bɛ nɛy tin kɔn ti la buɔ̱ndiɛn bɛ kua̱rkiɛn bɛ kɛ kuany. So cɛ kua̱r county ni cɛ kɛ kuany kɛn kua̱r county ni tɔ̱tɔ̱ni ɛn tämɛ wa ruec kɛn. Nɔmɔ cɛ kumɛ SSPDF ci kɛn ɛ guic ɛn ɣöö mi la̱t kɛmɛ Nathaniel Oyet kä kumɛ SPLA-IO ci kɛn ɛ guic ɛn ɣöö mi jiɛk. Ŋäc kɛn ɣöö ni wän ci kumɛ SPLA-IO jɛn cɛ to̱l kiɛ ca jɛ dee lɛ nhɔk yɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n in car kɛn ɛ jɛ. Kumɛ SPLA-IO kɛn ɛ control kɛ ɣöö ɛn dec ni Ŋot kɛ kɛ loyal kä Dak Riek Machar, guur kɛn Dak Riek Machar. Guɛkɛ jɛn ɣöö wut in cual kɛ Stephen Par Kuol i̱ jɛ ramdan dɔ̱ŋ nhɔakɛ. But no. Par Kuol tini jɛ rɛy wec kä Juba kä ruaadɛ. Dee kɛɛliw ja̱ dɔɔr. Nɛy diaal kɔn in kua SPLA-IO kua support ka dɔɔr. Thil ram mɔ mi te rɛy wec kä Juba. So mi lɛ rɔɔdɛ mɛ kä Upper Nile cɛ dɛ mɛ ŋäc kɔnɛ. Ko̱r cɛ tuɔɔk ni ɛ gua̱a̱th ëëdan. Cu mɛn tɛm ruac kɔn ɛn ɣöö ko̱r ɛmɛ tëë thi̱n ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö mi lɛ rɔɔdɛ. Bar tɛmɛ ci kumɛ SPLA-IO cikɛ thil option dɔ̱diɛn dhɛn ɣöö bikɛ ko̱r bi kɛn ɛ tɛr. Ɛn ɛ kɛn ko̱r kɛn kɛn ni tɛr, ci kɔn diaal ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛn ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn dhil ma̱a̱t kɛ ɣöö dee kɛ ko̱r mɔ dee kɛn ɛ tɛr kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ gɔaa ni jɛn. Kɛ ɣöö ca Dak Riek Machar ca jɛ yiɛn, ci kumɛ SPLA-IO nɛɛkɛ diaal tin kɔn tin te gua̱n thi̱n kɔn a tekɛ thi̱n. Cikɛ rɔ̱diɛn dhil go̱r nɔ bikɛ rɔ̱diɛn mat, bikɛ rɔ̱diɛn la̱a̱t duɔ̱ɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱pdan bi na wä nhiam kɛ jɛ. A jɛn mi nɛn yɛn tämɛ, kumɛ SPLA-IO ca rɔ̱diɛn mobilize a lo̱o̱ kuany kɛn kua̱rkiɛn. Gua̱th thi̱n kɔn in tekɛ thi̱n kä ka̱n ti̱ni. Kɛ ɣöö kumɛ mi la kumɛ mi cɔt mi tekɛ structure wän kä ba jɛ da̱k dɔɔr kɛ ɣöö ca Dak Riek Machar ca jɛ yiɛn, ci kɛn guic ɛn ɣöö nɛmɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ci kɛn guic ɛn ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn dhil gaŋ bi kɛn ko̱r ɛmɔ bi kɛn ɛ dhil tɛr. Kä tëë riɛn kɛ jɛ cik wäni kɛn kɛ wä nhiam, but makɛ ni kɛ guäth in kɔn tekɛ thi̱n. A jɛn mi nɛn yɛn ɛ tämɛ ci ko̱r tɔ̱tɔ̱ ca rɔ̱diɛn tuɔɔk ɛ nyɔk. Kä kumɛ SPLA-IO mi ruac kɔn ɛmɛn tämɛ, ɛnɔ, ci Nathaniel Oyet, cɛ kuäärɛ dɔ̱diɛn cɛ nyɔk mi kuanyɛ jɛ. Wut in cual kɛ Alfred Futuyo ëë ca woc ɛ Kiir Mayardit ala commissioner. Commissioner ɛmɔ ɛ commissioner duŋ Yambio kä Western Equatoria. Ci kɔn diaal ɛ ŋa̱c ɛn ëë ca Alfred Futuyo ca jɛ woc kä raan SPLA-IO. Woc kɛ jɛ ŋotdɛ kɛn ko̱r Nasir kɛn ni tuɔɔk. Ɛ thil mi cɔɔdɛ ni la̱a̱t. Ɛnɔnɔ. Kɛ kɔr mi ca jɛ woc, ca jɛ joc kä ca jɛ go̱r ni ɣöö dee jɛ näk. Cuɛ thil option dhɛn ɣöö bɛ rɔɔdɛ bar rɛy ruɔ̱p. Ɛ jɛn ɛ ko̱r ɔ la bar kɛ jɛ, bɛnyɛ kumɛ Kiir Mayardit bɛny jɛ piny. Kä kɛ kɔr ɛ cua jɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔnɔ koni kä Yambio dhɔrdan ɛn tëë thi̱n. Kɛ kuäär ci na wä thi̱n la dec ni kɛ guɔ̱cdɛ kɛ thiaŋ mi ca jɛ latdɛ kɛ SSBC television. Ɛn gua̱th mɔ cu dec cu dhɔrɛ kä bar kɛ jɛ rɛy dhuaar kɛnɛ ji̱ cieŋdɛ. Cu ko̱r yɛ tuɔɔk kamdiɛn jɛn ɛ duɔ̱p ɛ ko̱r ɔ la bar kɛ jɛ. Jɛn cɛ lar jɛn ɣöö bɛ wä dɔɔr, but ɣöö ca jɛ mak gua̱thdan ɔ tëë thi̱n. Kumɛ SPLA-IO ca lo̱k ni ɣöö dee mal dee ri thi̱n, but kɛ nɛy ti ca undermine, ca guic ɛn ɣöö kɛn kɛ powerless kiɛ kɛ weak. A lo̱ thilɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛn claim, dee kɛn a lat. Ci kɛ rɔ dee go̱r ni ɣöö dee kɛn ko̱r dee kɛn a tɛr. Jɛn mi yɛn a nɛn ɛn tämɛ, cäŋ wi̱i̱ kä social media ri kɔn lat kɛ, everything is against SPLA-IO. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ti̱ti̱ cikɛ gɔw kä cikɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö kɛn nɛy tin kɔn tin la̱tkɛ jiäk ɛ kumɛ SPLA-IO, especially Nuääri kɛn nɛy tin kɔn ɛ na̱kɛ. Ni kɛ gua̱thidan ci ko̱r cɛ tuɔɔk jɛ kä Nasir, mëë cɛ cu däk piny wëë kɛ wä nhiam. Nɔmɔ kɛɛliw ɛ plan mi ca calculate ɛ Kiir Mayardit kiɛ kumɛ SSPDF. Cɛ cu tekɛ Nuääri bä ti mɛt kɛn kɛɛl cɛ mɛ ŋäc kɔn diaalɛ. So ɛn ko̱r ɛmɛ mi ci rɔ la̱a̱dɛ kä Tonjat tämɛ cia yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ. Ca kawɛni ti cop kɛ 10 ca kɛ kɛp, kä ca ji̱ Agwelek Force kiɛ Tɛ̈t ca kɛ kɛp, kä ca SSPDF bä ca kɛ kɛp. So bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö di, banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn a ɣöö ba SPLA-IO ba jɛ weaken. But right now mi ruac kɔnɛ ci kumɛ SPLA-IO ci kɛn dec ni SSPDF ci kɛn kɛ joc kɛ jɔwädan ca lat. Ci kɛn ŋot rɛy wecin wi̱nɛ mi a wa ka wurä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nathaniel Oyet ramdan la deputy chairman kä jɛn ramdan la chairman tämɛ mi ti Dak Riek Machar ti rɛy ti jiɛn a wa jɛn cɛ tikdɛ kɛ li̱w cɛ jɛ la̱th. Kä ɣöö bɛ nɛy diaal bɛ kä nyɔk mi matdɛ kɛ kɛ ɣöö bi kumɛ SPLA-IO bɛ loc kä tukdɛ. Ŋäc kɔn mëëdan ciɔɔdɛ la̱a̱n ni wal ni kɛ jɛn 2013 ëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk. Nɛy tëë kua target mëëdan kɛ Nuääri. Na̱kɛ na̱k kɛ Nuääri. Na̱kɛ na̱k kɛ ɣöö kɛn kɛ Nuääri. The reason why ti ko̱r kɛ jɛ thi̱n kɛ 2013 ɣöö ci Dak Riek Machar ci lat ɣöö jɛn bɛ rɔɔdɛ cuŋ ala kuäär ca cu lo̱k. Duɔ̱ɔ̱p i̱ ba SPLA-IO ben form kɛ jɛ. A ɣöö ca Riek Machar ca jiök ɛn ɣöö ji̱n ci bi la loc kä kumɛ mɛn te Kiir Mayardit thi̱n. Ɛ jɛn Kiir puɔ̱nydɛ kɛnɛ Jieng Elder Council ala diɛn ɛ ja̱a̱nɛ. Jɛn advice ëëdan ca ka̱m Kiir. Ca jɛ guic ɛn ɣöö ci Riek Machar cɛ bi tekä jɛn party min te thi̱n. Bɛ rɔ dhil mi kɛ party dɔ̱diɛn. Cu cɔl SPLA-IO ala SPLA-IO in opposition. Cu duk nɛn tɔ cu cua SPLA-IO, cu cua SPLA-IG, ala SPLA in government. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti cu diɛn lat kiɛ ti ca plan ɛ kumɛ min ti Kiir Mayardit te thi̱n. So ko̱r ci tuɔɔk kä Upper Nile bɛ nyɔk kɛ mi yɛrɛ mal, mal ca dee guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee ben. Kɛ ɣöö tɛmɛ ci Kiir Mayardit cɛ rɔɔdɛ culikä, Cɛ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn cɛ kɛ no̱o̱ŋ lɛl kɛ lɛ no̱o̱ŋ ɛmɛn ji̱ Russia ci dee mi nɛn kɔn ɛmɛ. So ŋu mi ku yɛn expect tëëkɛ mal bi ben thilɛ mal. Ɛ rɛy ko̱r danɛ ca lat ŋotdɛ thilɛ mi di̱i̱t mi ca lat kɛ kui̱dɛ. Ŋa̱cnɛ mɛn danɛ cɔwdɛ la̱a̱t ɛn walɛ ka Upper Nile. Ɛnɔnɔ ɛn ɣöö ɛ ko̱r kam ɛ diec ni SSPDF, Agwelek Force kɛnɛ Abushok ti ca rɔ̱diɛn mat kɛɛl kɛ ji̱ Russia kiɛ wa̱i̱ni kiɛ kawa̱i̱ni kiɛ liŋli̱thni tin kɔn cual kɛ ji̱ Russia kɛnɛ ti kɔn in ca na ma̱k kä Tonja. Ca cu kɛp kawa̱i̱ni da̱ŋ wäl kä ca kɛ cu juɔc ben kɛ jɔwä danɛ ca lat according to the report in danɛ ca lat ɛn ɛ tin kɔn tin la ji̱ SPLA-IO tin te kä front line. So nɛ mɛ mi dee yɛn diaal a ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p dan lɛɛt rɔɔdɛ jɛ. Ti kɔn kɛ lɛr rɔ̱diɛn mi bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛr ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ ti kɔ̱kiɛn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛnɔ. A canɛ ruac kɛ kui̱ Kɔaŋ Cuɔr Alɛy. Kɔaŋ Cuɔr Alɛy jɛn ɛ kuäär ɛn dan ɛn la kɛɛp, kuäär ɛn kɛɛp Greater Upper Nile. Jɛn tëëkɛ jɔw mi ca latdɛ. Coal Grove for Makal Commissioner removal over office dispute. Kɔaŋ Cuɔr Alɛy jɛn tëëkɛ nɛy ti cɛ kuany. Nɛy ti tɔ̱ kɛ kua̱r. Inɔnɔ. Ca jiök ɛn ɣöö nɛ. Go̱rkɛ jɛn ɣöö bi wut ɛ cual kɛ diɛ jɛ Michael Othɔw. Wa jɛn go̱rkɛ jɛn ɣöö jɛn dee jɛ woc kiɛ ca jɛ go̱r. A ci Colo kiɛ Culu community kä Malakal County, Upper Nile State, cɔl kɛn ɛn ɣöö wut ɛmɛ dee jɛ woc. Jiök kɛn commissioner ɛn ɣöö ji̱n wocɛ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ wa tëëk kɛ ti jiäk ti cɛ la̱t. Go̱rɛ jɛn ɣöö nɛnɛ dee Malakal town kiɛ county mɛ la county Makal dee jɛ ɣöth rɛy wec. Member of the Chollo Shuluk community in Malakal County, Upper Nile State are calling for the removal of their county commissioner amid growing tension over allegation of a proposed coordination office in Malakal town. The controversy center on unconfirmed reports suggesting the county headquarters may be relocated outside of Malakal, which serve as the capital of Upper Nile State, Malakal Municipality and Malakal County. Mi liŋ ɛn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö go̱rkɛ jɛn ɣöö dee Malakal County dee jɛ woc rɛy wec kä Malakal town alo dee jɛ naŋ raar. Ca cu lo̱k ni ti kɔn ila community duŋ Shuluk. Go̱rkɛ ni ɣöö i̱ dee Malakal dee jɛ woc, ɛ la kiɛ Malakal County dee jɛ woc rɛy wec kä Malakal. Ca ku latdɛ kɛn ɣöö ci nɛ yɛ go̱r ɛn ɣöö dee jɛ naŋ gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱rnɛ ɣöö ba Commissioner Michael Othɔw Bol ba jɛ dhil woc ɛnɔnɔ. Commissioner Michael Othɔw Bol was sworn in as the new Malakal County Commissioner in June. Kuanykɛ jɛ mëëdan kɛ pay bäkɛl. Gua̱a̱th ëë ci wut ɛmɛ, Kɔaŋ Cuɔr Alɛy mëë cɛ ben kuäärä. So jɔw mi ce̱tkɛ nɛmɛ mi cɔɔdɛ la̱t kɛ gua̱a̱th ëëdan. Kɛ jɔw mi ca la̱t gua̱a̱th ɛmɛ, Kofer Amum, a community leader mi te rɛy wi̱c kä Malakal, cɛ lat wä nɛnɛ, political figures are fueling unrest by spreading rumors to destabilize the area, which has enjoyed relative peace in recent years. Ɛ kɛn ci kɛn ɛ guic ɛn ɣöö tëë nɛy ti lat kɛ ruacni ɛn ɣöö dee wi̱c dɛr nyɔk mi rualɛ kɛn nɛy ti rual gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ dee ka kɛn nɛy ti kɔn tin la tɛ̈t kä rɔ̱diɛn. There have been rumors of a plan to establish coordination office for Malakal County in Malakal. Amum say this concern us because Malakal is already part of Malakal County. There's no need for a separate coordination office. Amum say that when a community committee attempt to meet with Commissioner Michael Othɔw Bol to seek clarification, they were met with heavy security presence. We found security forces deployed at the commissioner residence, and we were intimidated, he said. The state security advisor was present and threatened us while we were seeking dialogue. Ci kɛ lat ɣöö nɛnɛ kɛn ca kɛ cieŋ a jek. Kɔ ci kɛn liŋ ɣöö wa dee Malakal County kiɛ Malakal County dee jɛ woc rɛy wi̱c kä Malakal. Kɛ wa nɛmɛ ci mi gɔaa community tɛ̈t ɛ kɛn ɛŋu mi da̱a̱k kɛ Malakal kɛ jɛ. Kɛ Malakal puɔ̱nydɛ ɛ jɛn Malakal County. So mi nyuɔth ɣöö mi ca jɛ naŋ raar ca thuŋ separate go̱rkɛ ni ɣöö dee naŋ raar i̱ cɛ dee te rɛy wec dee state dɛr duɔth kä ruaat dee county dee naŋ raar. Jɔw mɔ kɛn ni mɔ ci cuɔ̱ŋ. Can jɔw mɛ min liŋ bɛ jɔw mɔ ci kɛn a lat. المجتمع بتاع المقاطعة، نحن مقتنعين بكل قرارات بتاعت السلطة الموجود في ولاية والسلطة الموجود في جوبا. ونحن كنا دايرين يكون في بيننا حوار وتفاوض حول القضايا بتاعت المقاطعة. فيما يتعلق be tansik al hum dairin yamalu fi dakhil madina. Kunna dairin nitaakad al kalam al mashi innu muhafiz indu tansik dairin yamalu dakhil al madina bita Malakal. Hal sah? Wal kalam de, de kalam an nas. Fa nina mashina lo officially ka community bitat Mugata wa shabab bitat Mugata. Ajsam mu'taraf fi shugul. Fa al muhafiz rafad al muqabala bitat al mujtama wa rafad kullu innu ma mumkin yataamal maana. Jɔw liŋ yɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ, mɛ da̱a̱n ca lat nɛy ti kɔn tin la community. Ci kɛ lat ɣöö nɛnɛ, kɛn ci community ci kɛn ɛ go̱r ɣöö dee kɛ ruac kɛ Governor James Kɔaŋ Cuɔl Raley kɛ ɣöö dee wut ɛmɛ dee jɛ woc kɛ ta̱a̱dan ɛn cɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ cɛ jɛ lat kɛ jɛ. Kɛ jɔw ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. He added that the commissioner stand undermine community trust. He said he wouldn't oppose a government directive to establish a coordination office, which show is not serving the interests of the community, Amum stated. The community has since appealed to Governor James Kɔaŋ Cuɔl for intervention, urging a peaceful resolution. Simon Nyareth Ayik, a youth leader in Malakal, echoed the call for dialogue. No one opposed Malakal being the seat of the state and municipality, Ayik said, but creating a coordination office for the county within the town is redundant. The old county headquarters is currently occupied by the municipality, while its original office are empty. Jɔw liŋ yɛn mɛ gua̱a̱th mɛ jɔw da̱a̱n ca lat ɛ ji̱ community kɛ cɔl kɛn Governor James Kɔaŋ Cuɔl Raley ɛn ɣöö dɛr mɛn da̱a̱n ca lat ɛ community dɛr jɛ liŋ. Dee kɛn wut ɛmɛ mɛn go̱o̱r ɛn ɣöö dee kɛn, dee a county dɛr jɛ woc kä Malakal ɛnɔ dee jɛ woc. So lat kɛn jɔk mɛ kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö dee ram mɛ dee jɛ woc, dee jɛ woc lät. So mi ci ri na mɛ a wa ci kɛn community ci kɛn jɔw dee liŋ ni kɔn la tɛt. Of course ŋäc kɔn tɛt in kɔn in ti rɛy wec cikɛ dee ni kɛ tin kɔn in ci duɔth. But go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö dee county dee jɛ woc rɛy rɛ̈ɛ̈k kɛ jɔw dan ca lat gua̱th mɛni. Mi mɔ guic kɛn ɛn ɣöö nɛ mɛ riɛk ci mɛ gɔaa. Ɛnɔ. Ti kɔn kɛ jɔw rɛdiɛn ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ letter mi ca gɔ̱r. Ɛnɔnɔ, ram mi daan ɛn la kuäär, ban jɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ den tɛr mɛ nyaŋ tëëkɛ jɔw mi cɛ lat tëëkɛ warɛgak mi cɛ gɔ̱a̱r. Adut Kiir Mayardit mi go̱o̱rɛ jɛn ɣöö di yɛn ɛ liŋ kɛɛl kiɛ di yɛn jɔw mɛ di yɛn ɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛni. Kɛ jɔw mi ca kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bɛ jɛ kuɛn kɛ thok English bɛ jɛ lat jɛ yɔ kɛ thok Nuäri. Ɛnɔnɔ. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ. Dear Adut Salva Kiir Mayardit, I hope this message find you in good health and high spirit. My name is Ter Manyang Gatwech, a South Sudanese human rights activist and gender expert. I would like to extend my sincere congratulations on your recent appointment as Senior Presidential Envoy on a Special Program. Although we may not have met in person, we are perhaps connected through social media. I have followed your journey and admire your intellect, passion, and potentials. I believe you have a bright future as a leader in our country. I write to not only congratulate you, but also with a deep concern for the current state of our nation. Your appointment has sparked both hope and skepticism. Many South Sudanese remain deeply disillusioned with the governance style of your father, President Salva Kiir Mayardit. The question on many minds is, what legacy will he leave? More importantly, what role will you play as his daughter and as a young leader from the Dinka community in shaping a better future for our nation? South Sudan today stand at a crossroad. Under your father leadership, the nation has faced profound challenges: political instability, economic collapse, insecurity, and the erosion of public trust. As a fellow citizen who is deeply committed to justice and equality, I urge you to become a voice for the voiceless. Speak to your father, not just as a daughter, but also as a citizen concerned for the soul of our nation. Encourage your mother to use her influence to support national healing and inclusive dialogue. This country does not belong to one man or one ethnic group. It belongs to all South Sudanese, especially those who sacrificed so much during the liberation struggle. True independence is not defined by flag and title. It is measured by the ability of every South Sudanese child to access food, clean water, healthcare, education, and safe home. Unfortunately, the vision of the liberation movement has been compromised. Many of the leaders who fought for our freedom now seem disconnected from the daily realities of the ordinary citizen. I also take this opportunity to urge you to advocate the release of Dr. Riek Machar and other political detainees. A nation that imprison opposition leader cannot claim to be free or democratic. South Sudan must recommit to upholding fundamental human rights and fostering genuine reconciliation. Finally, be aware that there are both elders and young people who are quietly working to dismantle your father legacy. Whether in intentional or not, this will have long-term consequences for national unity. I believe as a woman and a leader, you have a unique and powerful role to play in fostering peace, transparency, and accountability. Let us not allow South Sudan to become a forgotten crisis in the eye of the world. The future of our country depends on the action we taken today. With respect and hope, Ter Manyang Gatwech. Ter Manyang Gatwech jɛn ram mi mɔ, mi la activist kiɛ mi la ruac. Warɛga cɛ gɔ̱a̱r gua̱a̱th ɛmɛ cɔlɛ a duut ɛn ɣöö derɛ ruac kɛ gua̱n. Kɛ ɣöö dee gua̱n derɛ mal derɛ jɛ jaat ti wanɛ. Jiökɛ jɛn ɣöö ji̱n use ni power mɛn da̱a̱n ca ka̱mi ɛ guur ɛn ɣöö derɛ mal derɛ jɛ nuŋ rɛy wi̱c kä South Sudan. Nɛy ti ŋuan liɛp kɛn ji̱ ŋäc kɔn ɛn ɣöö wecdan ɛ tëëkɛ rik ti ŋuan tuɔɔk thi̱n kä duɔ̱p bɛ da̱a̱n ɛn ba kɛ wi̱c kɛ jɛ. Ɛ ni mi ca ramdan ɛn kum mal derɛ kul ben kä jɛ ni mi ca jɛ kɔn luny ce̱tkɛ ɣöö go̱rkɛ jɛ ni dee Doctor Riek Machar dee jɛ luny. Ji̱n jiökɛ ji̱n ɣöö nɛnɛ luny Doctor Riek Machar kä go̱r ni ɣöö ji̱n bi tin diaal kɔn tin ci gɛm bikɛ rialikä. A dut Salva Kiir Mayardit jɛn ca jiök ɛn ɣöö ji̱n kɛ ɣöö ti kɛ future kiɛ ram mɔ bi lɛr ala kuäär kɛ gua̱a̱th ɛn bee. Go̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n dee act as a leader. Dee tin kɔn jiäk ti kɔn la̱t kɛ guur dee ri kɛ woc ɛnɔnɔ. A jɛn i̱ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee la̱ri Ter Manyang jiökɛ a duut ɛn ɣöö cɛn jiök ni ji̱ ɛn ɣöö i̱ congratulation to you. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn, of course, dee jiök ɛn ɣöö congratulation. At the same time, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö tëëkɛ rik tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhuaaran kiɛ rɛy wecdan kɛ ɣöö dee ri guic thi̱n kɛ dee ri jiäk diaal ɛn kɔn tin jiäkɛ ɛ do̱ran ɛnɔ dee ri kɛ woc kiɛ ɛ dhɔran ni South Sudan. Ter Manyang jɛn cɛ a dut Salva Kiir Mayardit cɛ jiök ɛn ɣöö ruacni kɛ guur. Ɛnɔnɔ. Guur ala ta̱a̱dan cɛ ruëc kɛ jɛ cɛ ruëc ala ram mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Jɛn kɛ ɣöö cɛ ruëc ala ram mi jiääk guur jɛn ɣöö ji̱n ci ciök kɛ cikɛ dee guɔ̱ɔ̱r. Deri ti diaal ɛ kɔn dɔ̱ŋ dee mal derɛ ben kɛ jɛ deri la̱tnikɛ. Dhen ɣöö dɔ̱ŋ deri go̱r jɛn ɣöö bi tin kɔn la̱t kɛ guur bikɛ la̱t. Go̱o̱r jɛn ɣöö bi liŋ ɛn ɣöö mi go̱o̱r jɛn ɣöö bi mal bɛ ben. Challenge in diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan. Political instability, economy collapsing, insecurity. Kɛnɛ ta̱a̱dan ɛn ci naath in ŋäth kɛ jɛ mɛn ci officially kiɛ la̱t kumɛ gua̱ ta̱a̱dan ci kɛn iri kɔn ti la South Sudanese kɛn kɛ lo̱k kɛ jɛ. Go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö ji̱n deri kɛ rialikä. And most important of all, deri go̱o̱r ɛn ɣöö deri ruac kɛ kui̱ kɛ ɣöö ba Doctor Riek Machar ba jɛ dhil luny. Ɛnɔnɔ. Dee go̱r ɛn ɣöö Riek Machar ba jɛ luny, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dɔ̱ŋ dee mal derɛ ben kɛ jɛ ca dut Salva Kiir ca jɛ la̱r mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kɛ go̱r kɛ jɛn ɣöö derɛ mal derɛ jɛ go̱r ɛn ɣöö derɛ jɛ la̱t. Kɛ ŋäc kɔn diaal ɛ la thuɔ̱k ɛn ɣöö bi Riek bikɛ ti thi̱n ɛ kui̱ Kiir Mayardit. So mi ka̱n kä kɔn address kä rik ti ce̱tkɛ ti ti thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ mi bi mal bɛ ben kɛ jɛ. Jɛn mi nɛn yɛn ɛn tämɛ gɔ̱a̱rkɛ jɛ warɛga mi ce̱tkɛ nɛmɛ, ɛn letter kiɛ warɛga ca gɔ̱a̱r a duudɛ ɣöö derɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö go̱o̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö jɛn ɛnɔ bɛ mal bɛ jɛ nööŋ rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö jɛ ramdan ɛ guic kɛn waŋdɛ tämɛ ɛn ɛ diaal. Mi ce̱tkɛ nɛmɛ, mi ca lat dɛn Ter Manyang. Banɛ lɛr ni diɛn banɛ jɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ jɔm mi ca lat kɛ kui̱ culture expert kiɛ ta̱a̱dan ɛ ŋäc kɔn culture kɛ jɛ. Ɛn ɣöö ca jɛ lat kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn ben ɣöö ca ja̱a̱ŋ ɛnɔ ca culture yɛndan ɛn la kɛn ɛ rueth kɛ cak thi̱n. Ɛnɔ ca jɛ go̱r ɛn jɛn ba jɛ ban kiɛ ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛn li̱wkɛ. Duundɛ ɣöö tëëkɛ cultural expert mi ci ruac gua̱a̱th ɛmɛ wut Nuäärä kɛl mi bumbum ɛ banɛ jɔwdɛ banɛ jɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn cɛ lat kɛ jɛ. Bi kɔn liŋ kɛɛl kɛ ŋäc kɔn tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Wut ɛmɛ, jɛn Professor Deng Nial Ciök, jɛn the Director of Development of Tangible Cultural Heritage at the Ministry of Culture, Museum and National Heritage. Jɛn Deng Nial Ciök, jɛn ram kɛl mi mɔ lɛt kɛ kui̱ culture kä Nuäri. Ɛ kuäär ɛn tämɛ kä cultural, jɛ la director ni, mɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, jɛn tëëkɛ jɔm cɛ kuɛn kɛ ta̱a̱ yɛ dan ëë ca lat kɛ jɛn ɣöö dee culture dee kä ban rɛy wi̱c kä South Sudan. Ce̱tkɛ culture tin jiäk tin kɔn ciötdiɛn la̱t ŋäc kɔn culture ciöt rɔɔdɛ la̱t dhɔr ja̱a̱ni. Ɛn ɣöö cɛ tekɛ ŋuɛ̈ni ja̱a̱ni da̱ŋ rɛw ɛ ti ci li̱w kɛ competition mi tekɛ thi̱n kɛ cak tin kɔn ti rueth kɛn kɛ. Tëëkɛ jɔm cɛ kulɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛn Deng Nial Ciök kiɛ Professor Deng Nial Ciök. Banɛ mɛn dan ci lat gua̱a̱th ɛmɛ banɛ jɛ lat. The Director of Development of Tangible Cultural Heritage at the Ministry of Culture, Museum and National Heritage said banning cultural practice without understanding their value can undermine the dignity of communities and cause more problem. Dɛŋ Nhial cu gua̱a̱th ɛmɛ ɛ jɛn inɛnɛ ɛn ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r ba jɛ woc kiɛ ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛ ka̱n ta̱a̱dan ɛn lätdɛ kɛ jɛ ɛ ka̱n ɛ kɔn ŋa̱c. Mi lat ɛ gua̱a̱th ɛmɛ jɛn ɛ. Ɛ jɛn cɛ gua̱a̱n ɣöö dee culture dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kä ka̱n min jiäkä dan ɛ kucä lɛ ya̱r ɛ ka̱n ɛ kɔn address. Go̱o̱r jɛn ɣöö dee mi jiäkä mɔ dee jɛ kɔn guic ɛn ɣöö jiäkä ɛ jɛn mɔ dee woc ɛ ce̱tkɛ competition dan ci naath cikɛ li̱w thi̱n. Min jiäk thi̱n ɣöö di cɛ dee wä kɛ ɣöö bi naath bikɛ rɛɛt. Dɔ̱ŋ dee ko̱ŋni kɛn kɛ ma̱th kɛ ram ɛ dan ɛ bi duɔ̱ɔ̱r mal li̱el. Ce̱tkɛ min can ŋa̱c ɛn ɣöö gat kɛl min li̱wɛ wa cɛ cak ɣɔ̱ɔ̱k ti cop kɛ ji̱n da̱k röt bäkɛl i̱ cɛ kä ma̱th. Another thing, kɛnɛ wa culture ɛn lät kɛnɛ ɣöö dee raan derɛ dhok. Competition diɛn ɛ dhok. Ɛŋa mi bi dhok kɛ nhiam kiɛ ŋa bi cak ti ci kɛ tɔ̱tɔ̱ bɛ kä li̱lɔ kɛ kɔn in diaal kɔn tin tekɛ kä competition. Ŋäc kɔnɛ mi daan lɛ rɔɔdɛ ca yɛ guic ɛn ɣöö culture mɛ mi jiäk. But ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ Professor Dɛŋ Nhial Cuɔ ɛn ɣöö nɛnɛ. Professor Deng Nhial Chuo said, while the government has the right to intervene to protect life, authority must first understand the importance of the practice to the community involved. His remark come after the government of Warrap State banned traditional fattening competition following the deaths of two men during the practice this month. The fattening competition is a cultural tradition in Warrap where young men drink larger amount of milk and avoid solid food in order to gain weight. The person who become the biggest is declared the winner. Ŋäc kɔn mi dan cuɔt lat. Competition ja̱a̱n mi dan ci thuɔ̱k a kä Warrap State kam ŋuɛni ti tekɛ run ti tɔt. Gua̱n mi muɔr math kɛn cak kiɛ rueth kɛn cak. Ca lat ni wä thilɛ kuän mi cam kɛ thi̱n ɛn competition ɛmɔ math kɛn cak kä ro̱o̱diɛn kiɛ rueth kɛn cak thi̱n. So ɛ rueth ɛmɔ cɛ wä kɔ bi ŋuɛni da̱ŋ rɛw ɛnɔ bikɛ li̱w. Mɛn go̱r kɛ gua̱a̱th ɛmɛ jɛnɛ. Ca lat wä nɛnɛ rueth ɛ rueth kɛn kɛ cak kɛ jɛ ci wä bi kɛn kɛ rueth ɛn tämɛ, but rueth kɛn kɛ alo Ramadan ɛ ci di̱t ɔ kiɛ mi ci na leny kɛ dhok kɛ kɛn kɔr ni̱n tin ca rialikä wa ram ɛmɔ jɛ Ramadan ɛn ba declare ni wä cɛ win kiɛ jɛ la win nɛ rɔ kiɛ jɛ Ramadan ɛn ci nɛ diaal cɛ kɛ leny. Cɛ jɔmɛ cɛ jɛ lat ɛn ɣöö ca cu guic ɛ Warrap kiɛ kum Warrap ala kum ja̱a̱n ɛn ɣöö ɛn culture mi ci rin ɛmɛ ba jɛ dhil ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɔwdan ci kɛn ɛ lat. Kɛ jɔw ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, State Information Minister Mamer Bath Mabok say the decision is meant to protect life as the government review the health and safety risk linked to the tradition. However, Professor Cho, who is also the founder and executive director of Male Foundation for Heritage, Peace and Development Studies, say leaders need to talk with the community to understand why the incident happened and help them adjust the practice to reduce the risk. When it comes to banning cultural practice, people from outside South Sudan need to understand that it is not enough to judge based on what they hear in the media. They must visit the community, investigate what happened, and understand the root cause of the issue. Cultural practice are the foundation of that community. What is needed now is not an outright ban, but a process of modification and careful review. Banning a practice without a thorough assessment and without sending a team to the region to understand the situation can create more problem, he explained it. Professor Cho also said cultural practice are part of national heritage and should be studied and preserved for future generation. He called on the state government to regulate them carefully and work with communities to improve any part of the practice that could be harmful. These practices are deeply rooted in South Sudanese culture, so banning practice without understanding its true cause create problem. What we need now is to go to the state, investigate what happened, and understand how and why it happened, so that we can develop proper regulation and modification, he said. Jɔw liŋ kɔn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ mɛn ca lat ɛ nhial, Professor Cho ɛnɔnɔ. Professor Daniel Cho cɛ lat ɣöö nɛnɛ. Ɛ jɛn cɛ gua̱a̱n ɣöö dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ culture mi ci rin ɛmɔ. Ce̱tkɛ culture rueth cakɛ ci gat da̱ŋ rɛw cikɛ li̱w thi̱n. Ɛ jɛn mɛn dee go̱r kɛ nhiam dee start ni ti ni jɛ. Kiɛ dee gui̱c ni jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee jɛ rialikä jɛ. Ce̱tkɛ ɣöö tämɛ dee cu lar ɛn ɣöö mi dɔ̱ŋ cɛ ku tuɔɔk ɛn ɣöö mi ci raan math kɛ cak lo̱o̱ bi raan bɛ lo̱o̱ li̱w. Mɛn dee go̱r kɛ nhiam dee go̱r duɔ̱ɔ̱p mɔ dee jɛ manage kɛ jɛ kɛ ɣöö ci raan cɛ dee rɛɛt. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö min ka̱n ŋa̱c ɛ gɔaa by the way gua̱a̱th ɛmɛ. Naath rɛɛt kɛn kɛ dhök wala rɛɛt kɛn kɛ rueth cak. Jɛ la question ɔni. Ɛnɔ. Mi rɛɛt kɛn kɛ ɣöö ci raan cɛ dhök. Okay, dee lar ɛn ɣöö ram ɛmɔ cɛ teti cɛ li̱w kɛ ɣöö jɛn cɛ dhök cɛ bi yɔɔn. Ŋäc kɔnɛ. Ala dhök mi jiäk. Dhok la rɛy derɛ jɛ mi la ja moc ɛ thiɔl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mɛni yiëëdu bɛ la riɛk, ji̱tu bä bɛ la riɛk. So nɔmɔ la lia̱a̱ la jɛ wian no̱o̱ŋɛ. Duŋ mi dɔ̱ŋ tëë duël wal mi te thiäkä, cikɛ gua̱a̱th dan lat kɛn competition thi̱n. Then dɔ̱ŋ dee raan dee cu rɛɛt ɛ gua̱a̱th ɛmɔ, mi kɛ cak la thuɔ̱k dee kɛ cu wuɔ̱th raar. But cikɛ cak. Jɛn ɛ dhok, ɛn dan ɛ dhok kɛ kɛ, ko ji̱ diɛn la tuuny ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ dan ɛ ci kɛn cak ci kɛn lath puɔ̱nydiɛn. Another thing kɛn ci kɛn mi̱th kɛ kuän. Kuän mi ca thal, wa ci kɛn ɛ cam. Mi lɛl kɛn ɛ kä ruaadɛ, maath kɛn ɛ cak kɛ kɛn ni̱n diaal ɛ tɔ̱nɔ. Ko bi cu dhok bi puɔ̱nydu bi cu bɛ raar, inɔ jɛn ta̱a̱ dan tɛth thi̱n. Dee jiök ɛn ɣöö nɛnɛ, ŋäc kɔnɛ, mi la raan ɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n, cu rut kɛ cak ɛlɔ̱ŋ, bi jiötdu bɛ kɛc raar. Nɔmɔ cärɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi la mäth ti ŋuan kɔ̱kiɛn, then kä kɛ pi̱w kiɛ whatever mi la mathɛ, wala jiɛc raar la jakä mi raar ji̱n mi la naath ɛ dhok kɛ jɛ. But kä kɛ, kuec kɛn guic ɛn ɣöö ɛ traditional mi gɔaa kä kɛ, kä la kɛn ɛ compete, dɔ̱ŋ tëë kɔk ti la kɛn ka tɛɛr thi̱n, kiɛ dɔ̱ŋ tëë kɛ kuak ti jiäk kɛn kɛ thi̱n, ɛ jɛn dɔ̱ŋ la kɛn nɛmɛ la kɛn a lɛt kɛ jɛ. But ca kulɛ lat ɣöö nɛnɛ, ɛ Professor Deng Nhial Cuɔ̱k, ɛ jɛn ca jɛ dee wuc, ca jɛ dee ban, kä ca lat ɣöö ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn mi ce̱t nɔmɔ cɛ gɔaa, ca jɛ dee ka̱p cuɔ̱ŋ, ɛ dee go̱r ɔ dee jɛ study, kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dɔ̱ŋ, dee mi ce̱t nɔmɔ dee ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ jɛ, jɛn duɔ̱ɔ̱pdan dee go̱r. Duundɛ ca dee go̱r ɔ ba jɛ woc kɛ jɔwdan ɛn cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛn mi ce̱t nɔmɔ cɛ gɔaa. Gɔaa ɣöö dee naath dee kä jak kä Warrap, dee duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ti riɛk ɛmɛ tëëkɛ jɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p tuɔɔkɛ jɛ, dee jɛ kɔn guic, and then kɛ kɔrɛ, dee naath cu luny jɔk kɛ mindan ɛ lɛ rɔɔdɛ. So mi ce̱tkɛ nɛmɛ, latdɛ jɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, kɛ dɔ̱ŋ dee jɛ lar kɛ duɔ̱ɔ̱pdan guic kɔnɛ. Ɛnɔnɔ. So jɔmɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dee kɔn ɛ liŋ. Tɔ̱tɔ̱ mi latdɛ kɛ yɛn walɛ akɔ yuar mac. Kä tuny ja kä Panyikang County. Ɛ nɛy ti bo̱o̱r ti tɔ̱ kɛ wa̱i̱ni. Kä cakɔ kɛ joc, cakɔ käm nɛy da̱ŋ wäl kɛ tëkdiɛn. Mɛni tɛ̈tkiɛn, mɛni SSPDF, mɛni nɛy diaal ɛn ɣöö kɛn diaal kulu kɛn guäth mi nanan lɔ̱ŋ te piny. Kä kɔn guɔ̱ɔ̱r kɛn mɛni wɛn ba cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ kɛ. Nɔnɔ jɔw mi dee la̱t yɛ. SPLA-IO viva, Doctor Riek Machar. Mi luc kɔn jɔk kä tin kɔn a la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ luc jɔk kä cieŋ tin kɔn tin tuɔɔk rɛy wecin wi̱nɛ mi kä Upper Nile. Kɛ ta̱a̱dan ɛn lɛt ko̱r rɔɔdɛ kɛ jɛ. Canɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣɔn walɛ kɛ cäŋ 30 kä pay 8 ruɔ̱n 2025 ci ko̱r ɛmɔ cɔɔdɛ la̱t rɛy wecin wi̱nɛ mi. Ɛn ko̱r ɛmɔ ca ji̱ Russia ti cop kɛ wäl cakɛ kɛp thi̱n. Ci kumɛ SPLA-IO ci kɛn ɛ tin kɔn tin la juɔ̱ɔ̱r in kɔn ya nöŋ gua̱a̱k ko̱r kiɛ tin ca ŋuɛ̈ni Nuääri kɛnɛ ji̱ SPLA-IO ca kɛ ma gua̱a̱thdan tekɛ thi̱n, ca lat ɣöö kɛn ca kɛ juɔc ni gua̱a̱th mi nanan kä Tunja. Kä ca kɛ kɛp nɛy ti cop kɛ wäl, nɛ wäl tɔ̱ni kɛ jiec, kɛ nɛy ti kɔn ti la juɔ̱ɔ̱r kiɛ ji̱ Russia tɔ̱ni la nɛy ti bo̱o̱r. Ca lat bän ɣöö ci kɛn nɛy tin kɔn ti la ji̱, ti la tɛɛt, inɔ ci kɛn kɛ kɛp bä. Alo̱o̱n tämɛ nɛy tɔ̱ ka tet kä kumɛ SPLA-IO kɛnɛ jiec ɛn buɔ̱r. Ŋäc kɔnɛ kumɛ SPLA-IO ci kɛn naath ci kɛn ka näk, lakin kɛm nikɛ mi kɛn kɛ kɛp yɔɔ bi kɛn kɛ go̱r nɔ ba kä luny ba kä bikɛ wä gua̱thdan tekɛ thi̱n. Ba nɛy ti cual kɛ tɛ̈t ti mi ci kɛn Nuääri kɛn kɛ kɛp ci kɛn ka päl ci ti mëë can thur ŋuan canɛ kɛn ɛn gua̱th in näk kɛn Nuääri näk kɛn kɛ thi̱n. Thilɛ kɛ ko̱o̱r dee kɛn raan dee kɛn päl kiɛ dee kɛn Nuäär dee kɛn päl kɛn kɛn ŋäc kɔn diaal tin kɔn la kɛn ka lät. So mi liŋ kɔn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ, a ta̱a̱dan ci ko̱r cɔɔdɛ la̱t kɛ jɛ kiɛ mɛn tuɔɔk ko̱r kɛ jɛ rɛy wec kä Upper Nile. Ɛn wal ci ko̱r ɛmɔ cɛ tuɔɔk ɛ la thok, ɛ kam SSPDF kɛnɛ kumɛ SPLA-IO, gua̱a̱th mi ca kɛ mak thi̱n ɛn kumɛ SPLA-IO kä Tunja. Ca la dee wä nɛnɛ, ca nɛy tɔ̱tɔ̱ ca wä yo̱ joc, kɛ ta̱a̱dan ɛ ŋäc kɔnɛ. Mi ci wä wi̱i̱ kä media ni kɔ̱kiɛn tin te tet ja̱a̱ni kɛnɛ tɛ̈t, dee ji̱ kɛ nɔ lat kɛn nɔ, i̱ ci kɛn nɛy ti kɔn ti la kumɛ SPLA-IO ci kɛn kɛ joc. But kumɛ SPLA-IO kɛn kɛn kɛ joc kɔn nɛy tɔ̱ ti la kumɛ SSPDF. Cäŋ a thur thil mi kɛn lath online gua̱thdan ci ko̱r tuɔɔk thi̱n kɛ ŋäc kɔnɛ. Mi tëëkɛ ti jiäk ri kɛn kɛ la̱t la kɛn kɛ ma la post. But yɔ mi kumɛ SPLA-IO tɛr ko̱r ɔni kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ gua̱thdan tɛr kɛn ɛ jɛ. Ci kɛn a go̱r nɔ tëëkɛ mi ba nɛn. Ci kɛn ta̱a̱dan ci ko̱r cɔɔl la̱t kɛ jɛ ci kɛn a go̱r nɔ ba jɛ la̱t ɛ kɛn. Kɛ ŋäc kɛn nɔ wä nɛnɛ ti diaal ti thilɛ kɛ lot. Mɛn di̱t ni jɛn ɣöö bi naar rɔ̱diɛn gaŋ. Self defense. Ci ɣöö tuɔɔk bi naar rɔ̱diɛn liak kä ko̱r ca wä ca jɛ kɛp. Kumɛ SPLA-IO kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kɛn ca step dɔ̱diɛn ca jɛ kuany. Ɛ kɛn bi kɛn dhil te ko̱r kɛ nɛy ti kɔn ti la kumɛ mɛ ruac kɛ Kiir Mayardit. Ɛ mɛni mi ca Dak Riek Machar ca jɛ luny. Ɛn luny Dak Riek Machar ɛ kɛl mi go̱o̱r kɛ lo̱ŋ ɛ nɛy tin kɔn tin ti la kumɛ SPLA-IO ce̱tkɛ mi da̱a̱n ɛ ŋäc kɔnɛ. Ɛnɔnɔ. Tëëkɛ mi banɛ nyɔk kɛ mi bi kɔn luäŋ kɛ mi dee kɔn kiɛ mi dee kɔn liŋ ɛ tɛmɛ. Ɛnɔnɔ mɛn ban liŋ gua̱a̱th mɛ ban mɛ da̱a̱n ci tuɔɔk kä Loŋ Cuk banɛ rut update kɛ jɛ. Ŋäc kɔn mɛ da̱a̱n tuɔɔk kä Loŋ Cuk. Loŋ Cuk jɛn ɛ wi̱c mi ti kumɛ SPLA-IO te thi̱n kä ti kumɛ SSPDF thi̱n. Kɛ ko̱r ni̱n tin pay wee pan kä jɛ ci kɔn liŋ ɛn ɣöö ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk. Ɛ rɛy ko̱r ɛ ci tuɔɔk. Ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ca wec ɛ cual kɛ Loŋ Cuk ca jɛ kɛp ɛ kumɛ SPLA-IO. Nɛy ti kɔn tin te rɛy wec ɛn täämɛ kɛ jɔwädan ca lat ɛ wa te ni kumɛ SPLA-IO thi̱n ci kɛn dee ni SSPDF ci kɛn kɛ joc. Rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Mathiaŋ town kɛ jɔwädan ca lat kɛ jɛ. A wa ko̱r tuɔɔk kɛ run waŋ alo̱ŋ kɛ ruac mi ca lat ɛ Paul Gabriel ram da̱a̱ la spokesperson kä kumɛ SPLA-IO. Ɛ kɛn ca ko̱r ɛmɔ ca jɛ luɔth thi̱n ɛ kɛn ci kɛn dee ni SPLA-IO ci kɛn kɛ mak gua̱a̱th da̱a̱n tekɛ thi̱n. Wan wen ɛmɔ cua cu juɔc jɔk ci rɛm mi ŋäc kɔn diaalɛ. Cakɛ juɔc ni gua̱a̱th da̱a̱n ɛn bikɛ thi̱n. A jɛn mi wen ɛ ko̱o̱p bi naath bikɛ wä nyieny ɛmɛni rɛy gua̱a̱th da̱a̱n ɛn la town kiɛ gua̱a̱th da̱a̱n ɛn ti naath tekɛ thi̱n. Ala gua̱th rɛy rɛ̈ɛ̈k ɛn raan ti na thi̱n kä Mathiaŋ. So mi ce̱tkɛ nɛmɛ kumɛ SPLA-IO ci rɛm mi ŋäc kɔnɛ mɛ ruac kɛ Doctor Riek Machar. Kɛn ciöt kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ɛ Doctor Riek Machar a luny kɛ jɛ. Gɔ̱r kɛn warɛgan ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ Nathaniel Oyet thiecɛ Kiir Mayardit ɛn ɣöö luny Doctor Riek Machar. Riek Machar a bi raar ɛ 2018 peace agreement a lat kɛ jɛ. But ca jɛ liŋ ruac mi ce̱tkɛ nɛmɔ. Lo̱k Kiir Mayardit ɛ. Ɛ jɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛni cɛ bi tuɔɔk. Ɛ jɛn Doctor Riek Machar jɛn cɛ duer cɛ jɛ la̱t. Cɔlɛ Riek Machar ɛn ɣöö jɛn ɛ criminal. Cɛ lat ɛn ɣöö ko̱rɛ dan ci tuɔɔk kä Nasir ram dan bɛl kɛ Doctor Riek Machar. But ca nyɔk lat ɛn ɣöö nɛnɛ ci Riek Machar ram dan dee bɛl dee bɛl i̱ puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö Kiir jɛ ram dan ëë jek dënyɛ dënyɛ kɛ kɛn itin kɔn ti wi̱ny nyieny kɛn itin kɔn tin la jiɛc ɛn bo̱r. Thilɛ Riek Machar thilɛ jɛ lɛ tet thi̱n. Riek Machar ko luäk ni Kiir Mayardit kɛ facilitation. Duɔ̱ɔ̱pɛ dan ɛn dɔ̱ŋ dee Majur dee jɛ luny kɛ jɛ gua̱th i̱ dan i̱ ca jɛ kɛp kɛ jɛ. Kɛ gua̱th i̱ dan ci ko̱ cɛ tuɔɔk thi̱n rɛy wec kä Nasir ɛnɔnɔ kä wi̱i̱ Ara Diw cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ca dee ni Kiir Mayardit kɛn diaal ca kä ruɔt piny. Ci tha̱a̱ŋ ni ci rɔ in lath kä dibap ni tëë jäl kɛ kɛ ala wulini ɛnɔnɔ tekɛ ni̱n ŋuan thilɛ kuɛn kä thilɛ pi̱w. Ɛnɔnɔ kɛ kɔrɛ mëë ci ko̱r mëë cɛ bi tuɔɔk cu na ruac kɛ kumɛ SPLA-IO kulɛ la nɛy ti kɔn ɛ piny Doctor Riek Machar kɛ ɣöö dee kɛ ruac kɛ Nuer White Army. Mëë ci kɛn ruac kɛ jɛ cu kɛn ɛ nɔŋ ni kɛ kɛɛl cu kɛ lat ɛn ɣöö kä thilɛ riɛk ba wut ɛmɛ ba jɛ luny. Cua wut ɛmɔ cua jɛ ka̱m raar cu niɛn kɛ na kɛɛl ce̱tkɛ ta̱yɛ danɔ ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö kɛ kɔrɛ mëë ci Riek Machar mëë cɛ duɔ̱ɔ̱c cɛ rial kɛn ɣöö dee raan dee jɛ naŋ cɛ tekɛ dee ni SSPDF ti kɔ̱kiɛn ti ci mac ci kɛn ɛ yɔt. Ɛ jɛn wä ko̱r thi̱n ɛnɔ cu Majur cu li̱w ŋua̱th mɔnɛ. Gɛn ta̱yɛ dan i̱ guic kɛ jɛ kɛ jɛ. Duŋ mi Riek Machar mi ram nhɔk ɣöö dee ko̱r dee ti thi̱n diɛw jɛ cɛ dee lɛ nhɔk ɛn ɣöö bɛ ruac kɛ Nuer White Army. Riek Machar yan kɛ jɛ ko̱ jɛn a ram kɛl mi la Nuäär kä tëë kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn ti la Nuääri. Kɛ ɣöö jɛn a Nuäär ci ri mëëdan ci kɔn a ŋa̱cni wal ɛnɔ rɛy kumɛ kä Kiir Mayardit kɛ 2013 ɛn ɣöö target kɛɛli kua target ni Nuääri. Mi cak ji̱n a Nuäär kä ti kɛɛl kɛ Riek Machar a ji̱ ram a ji̱n enemy kiɛ ji̱n gua̱n tɛɛr Kiir Mayardit. Ba tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mi liŋ kɔn diaal ti Riek Machar yɛn kɛ jɛ lɔrä ca yɛn jɛ ko̱ jɛn tëë duer mi cɛ la̱t. Yɛn kɛ jɛ kɛ kui̱ 2013 kɛn ɣöö ci Nuäär jiɛc cɛ wa, Nuäär White Army ci kɛn mat kɛn itin kɔn ti la dini SPLA-IO kɛ 2013. 2013 mëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk kɛ jɛ gua̱a̱th ëë ca Nuäär ca kɛ näk thil rɛy wecin bi̱i̱n ɛmi kä Juba mëë ca kɛ massacre mëë ci tuɔɔk. Cu Nuäär yɛ run cu bar. Banɛ cik ruin bar kɛ jɛ ɛn ci Nuääri ci kɛn dee lɛ biɛt cu kɛ ruin cu gaŋ kɛ ni ti kɔn la dee ni ji̱ Uganda ɛmɛn dee ni SSPDF. Lan militia ni nyin Kiir Mayardit kɛ riwdiɛn diɛl kɛ ja̱a̱ŋ bɔni. Na mɔnɛ jɛn duɔ̱p idan cu ko̱r cu tuɔɔk kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Bar ɛn tämɛ kɛ ɣöö ci Kiir Mayardit cɛ jɛ lɛ duaap kä jɛn ɣöö ca mal ca jɛ lat kɛ 2018 mi kualɛ cuɔ revitalized peace agreement mi kun a lɛ ti jɔɔr ɛn tämɛ. Wanɛ mɔ kɛɛliw a wa ramdan tekɛ Riek ɛ Kiir Mayardit ci Riek Machar. Riek Machar cɛ ɣɔn nɔ derɛ mal derɛ jɛ nöŋ ba lo̱k Kiir. Kɛ ɣöö Kiir cɛ lat ɛlɔ̱ŋ a jɛn ɛn cɛn go̱r nɔ kɔn ɛ Riek Machar bi nɛy dhil lɛt kɛl. Cɛ mi cɛ lat. Okay, mi cɛ reveal kä cɛ lat nɛy diaal. Diɛn liŋ kä all the speech tin kɔn la latdɛ. So kä jɛ ciɛ jɛ dui̱t kä ciɛ niw ɛn ɣöö bɛ ko̱r bɛ kɛ nyɔk mi tuɔɔk kɛ jɛ bɛ nyɔk mi tuɔɔk kɛ ɛn Kiir Mayardit. So Doctor Riek Machar ɛ ram mi peacemaker ɛnɔ cɛ wä rɛy wec kä Juba ni ɛ thilɛ dee cäŋ a kɛl. Ŋäth ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bi mal ɛmɔ ba jɛ respect ɛ Kiir. But cɛ ŋot cɛ jɛ nhɔk. International community bä ci kɛn lɛ go̱r ɛn ɣöö dee wut cɔal kɛ mëë Kiir Mayardit dee jɛ jiök ɛn ɣöö luny Riek Machar but cɛ lo̱k. Cɛ nhɔk. Right now mi ruac kɔnɛ cual kɛ nyaadɛ ɛn Kiir Mayardit Ɛn ɣöö derɛ Dak Riek Machar derɛ jɛ lony cɛ rɛ mɛ ŋäc kɔnɛ derɛ ruac kɛ gua̱n kɛ derɛ ti diaal derɛ kɛ jakä ɣöö bikɛ rut yɛn rialikä. Kɛ ɣöö mi wëë kɛn ɛ ci Adut cɛ mɛn da̱a̱n tekɛ gua̱n cɛ jɛ gak ɛ bɛ cɛn kɛ gua̱n kɛ ti kɔn lɛt ɛ cɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ ruac kɛ ɣöö ba Riek Machar ba jɛ lony. South Sudan bɛ jɔl bɛ nyɔk mi locɛ rɛy ko̱r mi cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk mi jiɛc rɔɔdɛ thi̱n. So ko̱r diaal liŋ yɛn ɛmɛn tämɛ nyieny na ɣöö go̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö Riek Machar dee jɛ dhil luny. Riek Machar dee jɛ dhil luny and then dee kɛ wä kɛ negotiation table. Dee kɛn wä gua̱a̱th malkä mi da̱a̱n go̱rkɛ ba lat la 2018 peace agreement dee kɛn ɛ dhil lat. But mi ciɛ jɛn ci mal cɛ bi lät rɛy wec kä South Sudan. So ti diaal a ti ɛ wä bi mal bɛ ben jɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n lat kɛ jɛ kɛ jɛ. But ko̱ri kɔn a tuɔɔk ci kɛn te ko̱r dee mal dee jɛ lat. But kumɛ SPLA-IO la gaŋ kɛ rodiɛn ce̱t mɛ ci kɔn ɛ ŋa̱c ci rodiɛn tuɔɔk kɛ gaŋ ni wal cu mɛn te mi ŋot ɛ gaŋ kɛ rodiɛn. Ko̱r kɔn liŋ kɔn kɛ gua̱a̱th mɛ ɛ ɣöö Riek Machar ba ji̱ lony mi ca Riek Machar ca ji̱ lony diɛw jɛ ti diaal dee kɛ gɔw. But ci wee cual kɛ Kiir Mayardit ɛ cɛ jɛ nhɔk. Ɛ kɛ kui̱c ɛmɔ ti kɛ nyaadɛ ɛn ɣöö a ruac kɛ gua̱n a leadership dan ɛn dɔ̱ŋ dee rialikä a go̱r jɛ ɛn ɣöö bɛ jɛ rialikä bɛ jɛ rialikä kä bɛ jɛ exercise bɛ gua̱n bɛ jɛ convince kɛ ɣöö ba Riek Machar ba jɛ luny bi mal bɛ bɛ rɛy wi̱c kä South Sudan. Mi ciɛ jɛn South Sudan bɛ ruaak ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th in bëë. Jɔw mɛ ɛ mi go̱r ni ɣöö dee nyuak a yɛ kɛɛl. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel dɔ̱ŋ a cäŋ a nhiam kä ji̱. Go̱r jɛ ɛn ɣöö ji̱n deri subscribe kä di notification bell deri jɛ tuany kɛ ɣöö mi tëëk lɛr mi ci bɛ rɛc dee cua mal a cupɛ kä ji̱. A jɛn gua̱thdan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n ɛn banɛ nyɔk jɛ kä lɛr rɔ̱diɛn cu jɛ pur jɛn ɣöö ji̱n bi ca̱r bi jɛ a thup gua̱a̱th mɔni. Bɛ te mal. Bye bye.